ma tegelikult teen praegu ainult selle klipi sellepärast, et öelda, et kuradi meil kokk vaata teeb siin süüa meile arvestajaks. Ja no, siuke basic on see, et ta teeb lõunaks siis võileivad. Ja siis on mingid need frapilaadsed asjad ja siis vahepeal on mingid siuksed miniburgerid, mis on ülihead. Miniburgerid on küll siuksed nagu, seal on praemuna, peekonit, kõike. Mingi ülihea kaste, juustu. No see mulle täiega meeldib, on ju. Okei, see on hea. Siis on need võileivad, mis mulle absoluutselt ei maitse, seepärast, et ta topib sinna mingit sitaks salatit, porgandit, nagu kõiki asju, mida Eestis tavaliselt sa ei pane endale hommikul võileiva vahele. Mis see maitse on nagu nii kuradi veider. Ja nüüd ma avastasin siis selle, no, mitte et see sulle midagi on, see on võileib nagu võileib ikka, aga see on see majoneesi muna oma ja see on sitaks hea. See on nagu tõesti mu lemmikvõiku siin. Ja need frapid täpselt samamoodi, nagu kuradi, mis frapp see sul on. Ta paneb täpselt samad asjad, mis ta paneb võiku vahele, ta paneb frapi vahele. Porgand, salat, sink, mingi majonees. See frapp on mingi nii õhuke. Ja ma ei tea, see mulle ka väga peale ei lähe. Et see munamajoneesi sai idekas. Ja nüüd viimasel ajal on õhtusöögid ka päris head olnud. Et noh, meie tuleme nii-öelda õhtu või siis seda öövahetust tegema niimoodi, et enne vahetuse algust me lähme võtame office'ist enda õhtusöögi ja sööme selle juba ära. Kuigi noh, me võiks seda hiljem ka teha, aga lihtsalt ma ei viitsi teist pausi päeval teha. Tundub, et üks katkine heeder saadi ka korda ja tuleb praegu põllule tagasi. Aga söögi koha pealt, et täna oli näiteks õhtusöögiks siis mingi mac and cheese, aga see oli rohkem siuke makaroni vormi moodi. Ja mis meil veel siin head on olnud. Üks päev oli riis lambalihaga, aga see lammas oli tõesti nagu selles mõttes hästi tehtud, et muidu mulle nagu lambaliha eriti väga ei meeldi, kui ta on sitasti tehtud, siis ta maitseb ka sitasti. Et jah, lihtsalt sõin seda võileiba siin, mõtlesin, et kurat, ma pean ütlema, et see majoneesi ja kuradi munasai oli küll ülihea. That's all, rohkem ma mitte midagi ei tahtnudki öelda. Nagu ei tahaks vinguda, aga mida kuradit, ma ei näe mitte kuskittagi. Normaalselt tolmab praegu ees, nagu tavaliselt tolmab küülje peale või midagi, aga ju siis on tuul praegu niimoodi, et otse ette. Ma ei näe, kus on põllu lõpp, ma ei näe, kes on mul ees, kes on mul külje peal. Mingid tuled sealt tagant paistavad, aga kas see on kombain? Või on see chaserbin? Täpselt ei tea, mis seal ees ootab mind. No jah, äge. Korralik kuradi mähis. Esimene emotsioon, kui näeb raadiot. Esimene pistik, oi, pean vist korda tegema. Hiinakeelsed juhendid, see on alati hea näitaja. Aga auto on ise ka sealt maalt kuskilt tulnud, nii et tagurduskaamera, kuhu me paneme selle? Ei ole sellist head kohta siia kuskile. Ma ei tea. Saame hakata leiutama, sest seda kaabel on nii lühike, et aga tegelikult ei ole. Nii, mis meil veel tuli? See on see mingi kleebitav antenn või? Mis siin on? Push. Võtame internetikaardi ja saab kuradi püsiühenduse ja USB, särgid, värgid. Väga palju lubav juba ju. Mis see on? Mille asja, ma saan dashcam'i kaasa või? Tasuta. Tai. Sa just rääkisid, et oleks vaja seda ja? Free dashcam. Okei, seda ma ei teadnud, et see kaasab. See on küll päris äge. Kvaliteet on kindlasti mingi ülipaskega. Parem ja mitte midagi. Noh, võiks hea olla ju. Topalt kaitsekile ja. Kurat, praegu tekib kohe tuhin tahaks ära ühendada ja sisse toppida selle. Kurat, see ikka näeb sitaks hea välja. Normid tümmi lasta ja veisi kasvatada ja no, esmaemad see on vähemalt paki saime kätte, kuigi
SMS ei tulnud, et pakk kohal on. Taavi käis kontrollis postkasti ja tuli välja, et pakk on kohal. Et esmaemotsioon, pakk on käes. Väljanägemine on küll väga decent. Isegi see plastik on suht nopp. Ma loodan, et see hall värv nagu klapib teiste liistudega ka. Aga selle võime prügimäärde visata nüüd. Ja ma ei tea, vaatame siis, kui ühendama hakkame, kuidas välja näeb, kas on seda raha väärt meile. Mõtlesin, et tellin nagu siia taha stange sisse töötuled, et hea tagurdada. See tuli ikka räme elukas ja need on 2 tükki. Ma ei tea, kuhu ma need panen siia. Kui ilus see näeb välja pärast. Need on tegelikult hea paigaldada, kui ma siia augu sisse teen ja siin taga on ruumi. Sest need on hea nagu paigaldada ja mul on juhtmekid kõik olemas. Samas need näevad nagu nii decentid ja ägedad välja, et ma võib-olla ei tahagi need sinna panna. Raisata. Aga kuhu mujale ma nad panen? Ees on mul see Kingsi oma ja kurat udu tule tasemele või? Ei, siia ei sobi. Siia ette lõikan augud. Panen siia 2 tükki juurde. Ei, tegelikult ma ei tea, mis ma veel nendega teen, ma pean mõtlema. Katusepoksi ma võtan ilmselt ära, see mulle väga ei meeldi. Ja ilma katusepoksita ma neid siia kuskile väga paigaldada ei saa. Nendega on veits mõtteainet, mis ma teen, aga nad tõesti mingi soodushinnaga olid suht odavad, nii et võiks tegelikult päris okeid olla. Kurat, nüüd tuli ühe päevaga nii palju erinevat panti, mida siia autosse toppima hakata, et see on päris jõhker. Käisime Taaviga linnas, tõime siis tema leedpari ära, sain enda selle makipakiga kätte, sain maki ette. Sain pildi ka ette, natuke tuleb selle juhtmed korrastada. Tahaks tagurduskaamera ära vedada, võib-olla selle dashcami ka tööle panna sinna kuidagi. Et pusimist on, pluss need tagumised lisatuled, mis ma võtsin endale, ma võib-olla nad ikkagi siis panen sinna tagastange sisse. Aga nüüd tuli ma õhtuvahetust tegema ja nagu ikka siis meil millegi pärast kunagi ei joppa. Et nagu sa siit näed, siis tegelikult suht tulluks läheb silm ära, selja taga juba räigelt paugutab ja sajab vihma ja lööb välku. Et mul on siuke tunne, et kõik teised kombainid tõmbasid vist juba minema. No mul on rida õpetada. Üritan ka endale ja lõpuni ära teha. Ja ma arvan, et uut ei alusta, tulen tühjalt tagasi, tühjendan nende kombaini ära ja hakkan ruttu kompressoriga puhastama. Ühesõnaga jah, ma kuulin, mis nad räägivad. Nii, vahepeal siis algas torm, et tegime siin ruttu kombainid puhtaks ja valmistusime selleks, et täna natuke midagi teha ei saa, sest et sajab. Aga see torm liikus nagu nii retsi kiirusega, et korra jõudis kohale, välgutas, müristas, paugutas. Hakkasime kombaine puhastama, siis tuli rahe. Ja nii kui kombainid puhastatud saime, lõppes kogu lugu ära. Ülilahe on ju. Ja siis veits aega passisime siin, ootasime, et mis nüüd edasi saab. See managerid, kõik kuradi tähtsamad kujud käisid põllu peal ära, tulid tagasi, ütlesid, et kurat, et ei tea, et võiks olla normaalne, et minge prooviga uuesti. Saatis kõik kombainid uuesti peale. Nüüd me siin läheme. Maksimaalne kiirus on siuke 2,5 maksimaalne, no ütleme 2,5 on maksimaalne. Ja niiskust tase, mis meil muidu on, see on siuke, no minu masin natuke valetab ka, aga normaalsel päeval võiks olla siuke 5,5 kuni siis, ma ei tea, 6,4, 6,5 on see, millega me õhtuti oleme siin võtnud ja see on täiesti normaalne. Sitamal päeval on meil olnud siin mingi 7, midagi. No see on siuke piiripealne, kui juba jõuab 8-ni ja 8 ülespoole, siis on kindel no-go, et siis ei võeta. Ja nüüd peale seda väikest sutsakat, mis siin tuli, hetkel näitab mul 8,0, aga vahepeal minu aparaat viskas siin juba 12,5 ja 13 ja 14 ja hakkas erroreid näitama, et niiskustase on liiga kõrge, et sensorid lähevad lolliks ja lõpeta ära enam-vähem. Ma ei tea, saatsin pildi ülemusele ka, ülemus küsis sidest, et mis teistel näitab. Teistel oli natukene madalam, aga ikkagi liiga kõrge, et see mingi 10 ja 9 ja... Aga no ma ei tea. Nüüd esimese laini lõpus tõmbas 8 peal ära, 8,1 hetkel. Et
tõenäoliselt teistel on natuke madalam, mis võetaksegi kõigi masinate keskmine. No ju siis sobib neile, ju siis saame ikkagi teha ja jätkata. Et no õnneks tundub, et ilm läks paremaks, vihma enam tulla ei tohiks. Kuigi no, enamusi mingit päikest asja loota pole, sest et kell on suht palju juba, pigem läheb kohe pimedaks. Nii et ma ei usu, et siin väga palju kuivatab enam. Aga eks nad tahavad tänased maderpinnid ja rekad täis saada, et siis tuleb kuidagi moodi see tänane õhtu siin niimoodi üle elada. Ja ega väga palju muide või olekski teha jäänud. Aga kui me siukse tempoga läheme, siis me täna kindlasti seda valmis ei saa, et siis me peame siin võib-olla homme tegema veel seda sama põldu ja ma ei tea, kas homme õhtuks jääb ka midagi või homse päevaga saab tehtud, et siis peale seda kolime kõik asjad teise farmi ja alustame kreiniga. Et noh, jah, siuke huvitav veel. Siit lugu on lihtsalt see, et kuradi ma nüüd pean 2 korda kombaini puhastama. Täna juba tegin 1 korra, et tulin uuesti tööle ja töösel saan 1 korra veel puhastada siis. Aga muus osas võiks nagu hästi olla, et vähemalt saab tunde. No ma kõige rohkem kartsingi seda, et ma saangi päeval üldse mingit tundagi kirja ja kogu luguna. Räige andmene käib, aga ma üritan kiirelt ühe väikse video siia vahel ära teha. Meil algas Grain Harvest lõpuks ameti. Väga kaua olen oodanud seda, sest et räige huvi ja tahtmine oli endal Grainiga nagu seda hooaega proovida Grain Harvestit teha. Et enne seda tegime canola harvestit, seda ma näitasin sulle ka eelmises videos. Ja täna siis Taaviga istusime ootasime päeval, sest et olime valmis õhtuvahetusse minema. Ja natuke enne õhtuvahetuse algust öeldi meile, et canola on selleks aastaks läbi, et põllud kõik on üles võetud. Ja et hetkel ei tea, millal siis selle Grainiga pihta hakkame, sellepärast et eile sadas normaalselt tegelikult vihma teises farmis, seal on liiga märg, seal ei saanud täna alustada. Siis võeti vastu otsus, et alustame siin farmis Primeris siis ikkagi esimesena. Ja no, ikka mingi julge paar tundi läks, et kombainid ära puhastada canolast, vahetada asjad ringi, mis siin tegemist vajasid. Ja nüüd me oleme siis juba teise põllu peal, et 1 põldudest on üles võetud, sellega läks ikka väga kiirelt, see oli üsna väike põld. Nüüd me oleme teise põllu peal ja julgen väita, et ega siin ka palju pole enam teha jäänud, et üle poole on kindlasti juba üleval. Ja seda, kas siin täna minnakse veel edasi kuskile põllule, seda ma ei oska kohe praegu niimoodi öeldagi. Aga ma olen suht kindel, et ilmselt lähme sellepärast, et järsku ilmus terve unik rekased välja siit. Ja ma vaatan, et Chaserpin tuleb ka, aga see vist on fullis, see läheb tühjendama ennast. Ja tegelikult mina olen ka fullis, nii et ma pean vist natukene ootama enne, kui ma järgmist aines on alustanud. Aga ei, Grain on äge, mulle meeldib selles mõttes, et kombaini peale heederi töö. See on siuke põnev. Ja siin sa nagu näed reaalselt tulemust ka kohe vaata, et siuke suur ühtene põld, mida sa järjest võtad, hea lai on see vähemalt. Canolat võtsid selle kitsa nii-öelda siis tööriistaga, mis iganes selle nimi on, ma ei oska seda hääldada ega öelda. Aga Grainil on see lai, et siis on nagu päris äge, päris mõnus. Ja tempo on kiire, kiirused on kiiremad, tundub väga hea. Ma loodan, et seda tööd nüüd natukeseks jätkub, sest et tahaks see teha. Aga räägime hiljem edasi. Ma jõudsin leini lõppu, ma pööran ringi ennast ja ma ootan Chaserpinni, sest ma ei saa muidu uut leini minna tegema. Täpselt need olukorrad, mida sa ootad elus kõige rohkem. Et öösel kell 1 puruneks kuramuse kompressorivoolik näiteks. Ja ainus tööriist, mis sa leiad, on mingi kombaini velja mutri jaoks mõeldud tellitav võti. Ja muidugi selle asemel, et võtta siit kõrvalt näiteks see reka, mille küljes on suur kompressor teim. Taavi mõtles, et ära mõeldib kõik selle. Rets tuulen ja sitaks külm on. On küll, jah. On jah, mul joppus, et mul see särk ja vest autos oli. Tere jälle on meie kõige viimast. Näme. Kas ta on ka tühi? Savi, vähemalt saab tunni tiksuna. Nii,
ronime siin kombaini otsas veel. Et puhastame õhufiltri ka ära iga õhtu. Ja siis laseme ülejäänud kõik sellega siit kütusepaagi pealt kõik kohad puhtaks ilusti ära. Et siit puhtaks, sealt puhtaks, küljed teenindusluukide vahel. Taavi praegu seal puhastabki õhufiltrit. Räme tuul on, ma arvan, midagi ei kuulda niikuinii. Aga seal on teised kombainid, kontraktorid omad, 3 tükki peaks täna vist olema või 4, või täpselt kindel pole. Ja kui sa sinna vaatad, vaata kui palju Chaserpinnis hetkel vilja on. Sellepärast, et seal kaugema, kus see tuli põleb, seal on maderpinnid. Ja nüüd tuli üks rekka just maderpinne tühjendama. Aga enne seda, kui see rekka siia jõudis, siis lasti kõik tees, kord siin ka vilja. See lasti kõik täis. Ja meil polnud ruumi enam Chaserpinni kuskile tühjendada. Noh, Timbe. Poi. Jop, tulime siia Taavi uhket LED-pari vaatama. Et minu auto oli pan. Nüüd saab Lexusele ka. Noh, kurat, pole viga ju. Vähe pisem on kui mul, aga sobib küll siia. Täitsa asjalik. Arvestades seda, et kahjuks selle auto originaal esituled ei näita mitte kui shittagi. Ma arvan küll, et võiks hea olla. Või mis sulle tundub? Veits üles näitab. Veits hea, aga tegelikult ei ole väga hull. No selles mõttes parem ikka kui ilma. No, vaatab ikka pott. No jõu rahvas. Meil on Krein arvesti teine õhtu. Minu teine vahetus siis Kreini peal. Ja ütleme nii, et teile läks nagu võrdlemisi hästi isegi. Ja no tänane mul isegi ei jätka sõnu selle olukorra kirjeldamiseks. Et alustame sellest, et meil on mingisugune uus tüüp siin kombaini peal. Ta näeb välja suht tatikas. Pakun välja, et ta mingi kalakas on mingi 15-16 äkki sinna kanti. Pole teda lähedalt näinud, ainult kombainis paistis. Ja vend reaalselt magab rooli taga. Teiseks, iga jumala kord ta võtab fucking vale rea. Nagu ta ei võta mitte kunagi õiget rida. Ta on näinud kurdi pool õhtut, millist rida kõik teised võtavad. Sa võtad, okei, võib-olla sina, kes sa vaatad, ei ole mitte kunagi kombainiga sõitnud, on ju. Ja kui sa sõidad sõidusuunas, siis sinust vasakul on tühjendustoru, mis jäetakse alati sinna poole nii, et saaks tulla kuradi Chaserpinni selle ära võtta. Nii-öelda siis sinu selle kogus, on ju. Nii, ja siis meil on siin üks kurdi lammas, kes ei saa sellest aru ja ta võtab iga jumala kord vale rea ja see ajab mind nii räiget kettasse juba sellepärast, et ta ei saa aru ka, et ta valesti midagi teeks. Ja ta lihtsalt käib pinda mulle. Okei, see selleks. Ma arvan, et mingi hetk ta võib-olla saab aru. Võib-olla mingi hetk keegi teine sõimab teda kui mina nagu. Ma lihtsalt ei viitsi, seepärast, et ta ei saa niikuinii mitte millest kõra. Teine asi. Võtame siin Kreini, on ju. Meil on 2 Chaserpinni, 5 heederit, mis on tegelikult väga vähe. Väga vähe. Teistes farmides on korraga võib-olla mingi 10 heederit peal, 20 heederit peal. Meil on kõigest 5. Meil on 2 Chaserit. Üks Chaser on kogu aeg katki. Kui enne oli nagu Chaserpin ise katki, siis nüüd seda Chaserit vedav traktor läks katki. Nii toodi uus traktor, see vist saab rivvi tagasi. Meil on 2 maderpinni, mis on kogu aeg fulli täis. Meil käivad rekad, mis on kogu aeg fulli täis. See tähendab seda, et me peame lihtsalt istuma ja ootama ja passima, kuni me lõpuks saame laadima. See on täiesti ajuvaba minu jaoks. Liiga palju passimist. Ja nagu näha, siis teised kuradi heederijuhid lähevad juba vaikselt kettesse. Sellepärast, et nad ei oota isegi enam põllu peal seda Chaserpinni ära, vaid nad lähevad ise maderpinni juurde laadima. Ja ka mina olen juba käinud umbes mingi paar korda julgelt reka juures ise laadimas, sellepärast, et ma lihtsalt ei jaksa ära oodata. Ja ma ei süüdista Chaserpinni juhte selles, sellepärast, et siin ongi persis, nad ei jõua. Meil oleks veel vaja ühte Chaserit juurde. Teine asi. Chaserpinnidel pole ka mitte kuskil asju panna. Nagu, meil on vaja veel maderpinne, rekasid, mida iganes. No, selles mõttes on natukene kehvasti organiseeritud see asi meil praegu siin. Imeline öölõpp. Kell on mingi, ma isegi tea, 1:30 või. Teised kombainid on seal. Mina olen siin. Ja mul on käigukasti error.
Algul liikus 5 kilti tunnis. Ülemus ütles, et jäta seisma, lase jahtuda, proovi uuesti, et äkki saad sinna ära sõita. Jätsin seisma, proovisin uuesti, tuli uus veateade ja nüüd ei liigu üldse enam. Näitab midagi käigukasti filtriga seotud teemat, aga pole täpselt kindel. Ja nüüd istun ja ootan, kuni siis ülemus ise siia jõuab. Vaatab üle, mis siin värk on. Meil on siin väga-väga jõhker tuul, aga ma loodan, et midagi jääb kuulda. Aga vist oleks aeg see klipp ka teha, et ma näitan siis, mis autoga ma lõpuks sõidan. Tada! Väga uhke pill. 2006 aasta Toyota Kluger V6 bensiin, 3.3, 173 kilovatti äkki. Ükke emalaev. Tiluvigu on, siin-seal pole midagi teha. Täkked, särgid, värgid, LED-paar on minu enda pandud siia. Ja mis ma siin väga rääkida oskan, et enne oli katusepoks ka peal, võib-olla mõnes klipis on näha ka. Nüüd võtsin ära, sest mulle see katusepoks väga ei meeldinud. Ja mis ma siit salongist näidata sulle oskan. Korralik toonklaas ees. Ees on ikka eriti jõhker toonklaas. Taga nii hull ei ole, aga just kõrval või need esimesed küljaknad on siis korraliku kõva tooni all. Hästi suur, mugav auto. Originaalmakse vahetatud siis 10, midagi tolli Androidi vastu. Iseenesest suht hea raadio on, aga Hiinast tellides on nende asjadega nii nagu ta on, et paraku ta siin ees väga super hästi ei istu. Et need kinnitused on suht sitad. Ma nüüd proovisin siin neid kinnitusi natuke isoleer teibiga taitimaks teha, et ta ilusti fitiks ja oleks siin ees. Aga iseenesest wireless Apple CarPlay'd, kõik asjad on olemas. Ostsin siia ka telefoni hoidja endale. Sest et enne mul oli klaasi küljes, siin on see rõngas veel näha, oli see tavaline vana, kuhu sai telefoni vahele pista ja see tundus suht ebamugav. Et nüüd on asi natukene parem siis, aga sükke mõnus, nahktuba, käetoed, igast kolaruumi. Oi, seda ei pidanud keegi nägema, aga siia on ruumi asja panna, siia on ruumi asja panna, siin on ruumi asja panna. Ees on ainuke mure see, et normaalselt topsehoidjad pole, ongi ainult see ja siin see tops ei püsi väga hästi sees. Aga ikkagi näha, et uksepolstrid asjad on siuksed suured lahmakad. Elektriline sisu saab liigutada igatepidi, püsikiiruse hoidja on olemas ja originaalesituled olid nii kehvad, et need siis vahetasime välja LED-ide vastu kõik. Et muutis asja natukene paremaks. Ja nüüd on mul siin ka siuke väike pardekaamera, mis ma siis sain tasuta kaasa selle Makiga. Ostsin selle Maki, siis tuli tagurduskaamera ja tuli siis see pardekaamera ka. Et kvaliteet on isegi suht okei, peaks mainima. Et kõige parem ei ole, aga ta ei ole ka kõige halvem. Et vaatan, näitan sulle tagumist pinki ka. Nii, tuli nüüd siia tahapingile istuma, siis näitan sulle seda luksust ka. Et Toyota Klugeril on siuke äge asi, et sa saad siin seda esiistet liigutada edasi-tagasi. Pluss sul on, kurat, ma ei saa ka näidata, siin on sul 2 joogitopse hoidjat. Siis seljatugi on liigutatav üles-alla, edasi-tagasi, igatepidi. Siin on sul korralik käetugi, käetoe sees on veel 2 joogitopse hoidjat. Nii et siin sa saad rahumeeli 6 pakki lihtsalt laiali tõmmata ja sul on kohta, kuhu seda õlut või mis iganes külma jooki panna. Tegelikult mul on veel siin pagassis ka üks istmerida, mis siis teeb sellest autost 7-kohalise auto. Oleme seda ühe korra proovinud. No, nii nagu tihtipeale ikka, siis seal ei ole kõige mugavam istuda, aga ajab asja ära. Et kui me käisime Karli juures, siis ma istusin ise seal taga ja sai hakkama, ütleme nii. Et see autosse sisse ronimine ja autost välja ronimine on üsna ebamugav seal. Aga suures pildis, ega ma ei kasuta neid istmeid igapäevaselt, et vahest arva ainult ja siis saab hakkama täitsa. Aga muidu nüüd, kes teab, see teab, aga vahepeal ma täitsin kliima ära Toyota esinduses. Et kliima oli tühi, seal oli üks tihend läbi, mis tõttu see tühjaks jooksis. Vahetati see ära, tehti korda, kokku see läks mul maksma mingi $317, aga vähemalt nüüd on auto korralikult jahe kogu aeg. Saab juba igal pool käia ilma igasuguste probleemideta.
paar pisiasja on veel, mis tuleks korda ajada, aga tegelen jooksvalt. Ja nüüd siin ongi igast muid pudinaid, mida võiks veel auto külge siis nii-öelda installida, aga ma ei tea, kuidas ja millal seda teha. Et need 2 lisatuld, mis ma algupäraselt võtsin, et panna siis taha stangesse, et panna nad nii-öelda töötuledeks, et lülitan eraldi lülitist, et saan kasutada neid muidugi ka siis tagurdustuledena, kuigi siis eesmärk oli ikkagi see, et taga oleks töötuled, et mis iganes pimedas seal tagapool tahaks teha. Et siis mul on sealt valge, aga nüüd just pistsin pea sinna stange alla ja nägin, et seal on stange talad, kõik asjad ees niimoodi, et sinna ma neid ilmselt ikkagi panna ei saa. Nii et ma vähe mõtlen, mis ma nendega peale hakkan, kuhu ma need panna saan ja mis ma nendega teha saan. Et esistange taga tegelikult on ruumi, aga esistangel mul on LED-paar juba olemas, pluss LED udutuled, pluss LED tavasõidutuled. Et ma ei tea, kas ma hakkan nüüd sinna neid mingeid auke tegema ja neid suuri tulesid sinna sisse fittima, et see võib-olla ei näe kõige ilusam välja. Aga muus osas, mis ma ikka öelda oskan, suhteliselt okei auto. Algupäraselt jah, ma võib-olla ei osanud sellest Klugerist midagi arvata, et ma olen küll varem sõitnud siukse autoga Austraalias, aga siis ei pakkunud eriti pinget, sellepärast et neid on ka 100 erineva paketiga. Ma sõitsin samasuguse autoga, sama aasta autoga, sama mootoriga autoga, millel oli kaltsutuba, millel ei olnud nahktuba mitte midagi. Ja siis ta ei pakkunud mulle niimoodi emotsiooni. Aga nüüd, kui ma selle ära ostsin, see on nahktubaga, nüüd kui kliima ka tööle sai, siis sellega on tõesti väga mugav sõita, püsikiiruse hoid ja kõik muud asjad on ja see 3.3 V6 bensukas, ta rüüpab omajagu kütet. Samas, ma ei tea, kõige hullem ei ole. Edasi vähemalt liigub. Et siin Austraalias niikuinii need suure bensumootoriga autod on suht popid on ju. Ja 4 vedu vähemalt natukene kõrgem. Saab ta ka kuskil, ma ei tea, kus siis käia. Et ilmselgelt on mingisugune offroad ja muda auto ei ole, aga jah, ma ei tea, ei oskagi nagu sulle rohkem midagi siin näidata selle auto kohta, et selline ta on. All metallik, diisel ei ole, sõidab, töötab, tooniring on olemas, katuse boksi viskasin ära. Ja ma ei tea, kui sul on mingeid küsimusi, tahad midagi rohkem näha, siis küsi. Aga ma ise küll hetkel ei oska sulle nagu midagi rohkemat näidata, et see Hiina pakk, mis mul tuli, see oligi siis Android Mac, mis siia tuli. Et keegi veel Klugerile otsib, siis või linki jagada. Päris okk asi oli. Maksis ta küll natukene rohkem, kui ma algul plaanisin kulutada. Aga ma arvan, et ta on seda raha väärt. Kuigi okei, jah, see plastikraam, mis seda makki seal ees hoiab, see on küll suht pask. Et ta ei püsi seal väga hästi ees ja seda tuli natukene täiustada siis. Aga tagurduskaamera kaasas, pardakaamera kaasas ja LED-paar on pärit Kinksist. See vist oli, kui ma ei eksi, 21 tolli või. Ja Taavi Lexusele läks samasugune, aga 1 reaga ja 12 tolli äkki. Ja peaks nii olema. Vot, aga kui ma siin auto juures veel midagi teen, eks ma siis näitan lähemalt ja räägin lähemalt, et hetkel ma arvan, pole nagu rohkem miskit. Alustame hästi siis sellest, et ajas on habemene, hästi oluline info kellelegi. Aga tiksun siin põllu peal, ootan jälle, millal Chaserpin tuleb tühjendama. Siin on mingisugune asjade liigutamine, nii et vähe pikem paus on sees, kõik istuvad, ootavad jälle. Ja samal ajal räägin Karliga siin Messengeris, võrdleme oma kuradi YouTube'i numbreid, et kellel kui palju vaatamisi ja kui palju suube ja mida iganes. Et selles mõttes, nii nagu ma olen alati rääkinud, siis ma ei ole need numbreid eriti taga ajanud, aga selles mõttes päris üllatav on ikkagi näha, et vaatajate arv on päris siuke normaalne, võiks nii öelda. Subscriberid oli ka vist praegu 189, et tänud kõigile, kes sellele suubi nupule vajutanud on, kes on like vajutanud ja mõne kommentaari ka jätnud. Et pull on näha, et inimestele meeldib see, mida ma teen. Ja vaatame, nii nagu Karli ütles, et siis senikaua, kuni lambi pirn põleb, siis ei ole seda ju mõtet vahetada, et siis võib-olla ei olegi siin mõtet mingeid suuremaid muutusi teha. Jätkan samamoodi, võib-olla lihtsalt katsun vähe korralikumalt editida ja võib-olla vähe paremaid klippe filmida. Viimasel ajal on see videote kokkupanemine olnud ka suht siuke, et kiiruga. Siis vaatad, et enam-vähem siuke normaalne välja näeks ja siis juba läheb ülesse. Aga harvesti hooaeg käib, täna on päev, ma ei tea mitmes juba. Eile oli kahjuks täiesti nulliring, sellepärast et tuul oli nii kõva, et
põhimõtteliselt kombainid ei saanud ennast laadida maderpinnidesse, või tähendab siis chaseritesse, chaserid ei saanud maderitesse laadida ja omakorda maderpinnid ei saanud rekasid laadida. Et sihuke sitt olukord ja siis istusimegi hommikust kuni õhtuni välja, ootasime, et äkki saame tööd teha. Tuli välja, et ei saanud, nõline päev. Täna jälle pool päeva tühja kirjutatud ja nüüd siis on õhtu käes juba vaikselt. Kohe ütlen sulle, mis see kell on. 18:44. Tulime täna 4:30 tööle ja lõpetasime siin ühe põllu ära. Nüüd tahakski ennast tüüaks ära lasta, siis ma saaksin viimase rea enda kõrvalt veel üles võtta ja uuele põllule ära kolida. Et siis saab paugutada pikalt kuni ööni välja jälle. Mingi kuradi normaalne konvoi siin. 1, 2, 3, 4, tegelikult neid peaks siin olema 5 tükki, aga sa ilmselt siit ei näe. Ja rivistume põllu ääres, ootame järgmisi käsklusi, järgmist põldu, kuhu minna.